San Aimsir Láithreach tá ghrúpa Siod an dara grúpa íonn an deireadh gona briathra ai fada óin in sin íonn Feistíonn an peile Imríonn siad chuile Tosaíonn siad a lugad béiceach san Aimsir Láithreach sin mar atá an gceistíonn siad ó ceistíonn siad le an agus le arú an mbíonn siad diúltach carúr bíonn le ní is is íonn ach ná chur tada an ngata sa gceisteach ná sa diúltach ní leruúán ná sé ruachláin an Imríonn gus ní Imríonn. San Aimsir Láithreach tá ghrúpa Siod an dara grúpa íonn an deireadh gona briathra ai fada óin in sin íonn Feistíonn an peile Imríonn siad chuile Tosaíonn siad a lugad béiceach san Aimsir Láithreach sin mar atá an gceistíonn siad ó ceistíonn siad le an agus le arú an mbíonn siad diúltach carúr bíonn le ní is íonn ach ná chur tada an ngata sa gceisteach ná sa diúltach ní leruúán ná sé ruachláin an Imríonn